Tov laengz zingh oc, mienh muoz-doic aac. Tov laengz zingh. O, ih hnoi ong-fin gorngv cuotv waac. Naaiv se mbuo nyei yietc seix hnyangx, 10 hlaax 17. Mv hitv naaiv, aav lamh taux 11 norm ziangh hoc, yie hnamv mingh, hnamv mingh hnamv daaih, jangx mingh jangx nzuonx. Maiv nangc longx. Nor mv baac yie mbuo oix zuqc diev jienv, pienx jienv gorngv daaih, gorngv cuotv deic-bung lungh ndiev zuangx mienh haiz. Mbuo haiz deix, mbuo yaac lorz dorngx bueix jienv, lorz dorngx bueix jienv mbuo nyei dorn-jueiv, mbuo nyei fun-faqv, laangz zong mbuo nyei pong-youv, a'nziaauc doic, guoqv zaangc ziex norm guoqv-jaa, mienh muoz-doic, dongh ninh mbuo caux mbuo zoux doic nyei mienh, ninh mbuo yaac longx hnyouv hiuv duqv gorngv mbuo benx haaix nyungc, benx heng benx hniev hnangv nor. Ong gorngv deix dien oc, jiez gorn. Jiez gorn waac naaic, jiez gorn naaic, yie mv nangc longx naaiv. Henv sic hnoi mbuo daaih mienh gox mienh mingh haaix yaac mbiaac jienv biaav mingh. Dongh naaic mbuo nyei 10 hlaax, 10 hlaax 12 hnoi nor, yie mingh wuov ga'ndiev pangh ndiev. Yie mbuo naaiv se hnangv jaax laauh nor, yiem hlang nyei. Naaiv ga'ndiev naaic, pangh ndiev naaic ninh maaih zuangx naaiv mbuo nyei loz-hnoi mienh gorngv mungv longx yienh si nor wuov. Ih zanc aqv, maiv hiuv duqv mienh heuc hnangv nor, maiv hiuv. Dingh ninh normh mbeih nyei, ninh cuotv biangh daaih wuov baqv daic mienh nyei wuov, dongh nyungc ga'naaiv. Nor yie njiec naaic mingh fioux m'deix ga'naaiv. Fioux gau naaic, haiz yie nyei a'nziaauc doic yiem huaav mungv naan, yiem naaic Namh Ngauv laangz, ninh nyei mbuox heuc Dangc Guei Waac. Ninh caux yie dongh wuov juang mienh, ninh futv hnyangx yie hoix hnyangx, bengh futv dengh hoix wuov oc. Zoux benx a'nziaauc doic. Maaih hnyouv yaac ninh naaic yie, yie naaic ninh hnangv nor. Naaiv dongh hnoi naaic, ninh tov daaih lorz yie. Ninh gorngv ninh nyei kouv zingh kouv latc bun yie muangx camv baan aqv. Ninh benx daaih camv hlaax nyei aqv. Maiv longx, yaac benx naaiv mungh longh baengc nor. O, caux ninh nziaauc gau, daaih dongh naaic hnoi aqv, nziaauc gau hmuangx deix naaiv, gorngv waac mv zoux gong aqv, caux ninh gorngv gau waac naaiv hmuangx deix. Aeqv, yie nanv jienv gorngv waac ga'naaiv, aeqv, faaux naaiv guaaic biauv daaih, dongh gux mbuo caux jienv ninh mbuo sieqv dorn doic nziaaux congx-congx. Yie faaux naaiv guaaic daaih, biauv guaaic daaih aqv, haiz jai mbiv mbiv mbiouh nyei. Jai hnyouv sie mv bei nor. Aeqv, dongz sin maiv zorqv nyei biaac mbiaac. Aeqv, ziouc yangh jauv mingh nyau ga'maeqc hiaamx jai nor. O, maaih kuaaiv dangh coc ziqc nzipv lorngx jienv wuov. Nzunc yie oc, maiv mbiaac biaav, mingh huaang mingh, caaiv zuqc naaic dangh coc ziqc naaic se i yiemc lapv jienv nor, yietv caaiv zuqc nor, ninh ziouc jungh orqc. Ninh yietv jungh nor, mbuo za'naaic da'nziaauc lungh njiec, mbuo nyei zaux caaiv mingh wuov ndaangc mingh da'nziaauc lungh njiec, mingh mborqv zuqc norm dieh. Mborqv zuqc norm dieh naaic, norm dieh naaic wuov, yaac mv baac mv zeiz gorngv maaih laengh, Laic nyei dieh lorqc, ninh mborqv zuqc norm dieh naaic dungx huaav wuov, huaav wuov ga'ndiev kang. Yie mborqv zuqc naaic ga'ndiev kang, norm ndiangx-guingh naaic. Mborqv zuqc naaic liuz, yie daaih haiz mv benx nyungc lorqc. Norm lorngx hoc naaiv daaih haiz mungv longx dangh. Norm hoc haiz mungv longx dangh nor, yie za'gengh se nanv jienv โทรศัพท์ nyei mv guangc. Yie daaih gorngv jienv waac mingh nor, haiz naaiv m'nqorngv gapc, haiz zengv mun nyei. Liuz aqv, yie caux ninh gorngv waac lauh dangh nyei cin daaih, guangc buoz-zaux mv gorngv waac. Liuz aqv, yietc zanc jiex hluo naaiv, nqa'haav naaiv m'nqorngv gapc nor, butv norm mbaauh hlo nyei, hnangv ndau jiex jaux yietc maengx jiex jaux nqopv nyei nor. Ninh hnangv nor. Liuz naaic muonz naaic, daaih bueix mv duqv lorqc, daaih nziaauc lungh bueix mv duqv, norm ga'naaiv mbaauh naaic, nor nzauc hlengx bueix. Naaiv hnoi 12 naaic, lungh maanz-hmuangx, ndorpc mborqv zuqc. Aengx 13 hnoi za'gengh nziaauc, caux doic ndouv zinh ndouv pai nziaauc. 14 hnoi ninh aengx เริ่มต้น aengx benx daaih, benx naaiv mungh longh aqv. Mangc haaix ndau yaac mv nangc zien, mangc haaix ndau yaac buatc aav dangh benx wuov siqv nyei fangx, dangh yaac benx luoqc, dangh benx maeng, dangh benx yangh. O, haiz maiv nangc cing aqv, maiv ndau mun. Naaiv ziangh naaic benx jienv daaih nyei, taux naaiv ih hnoi, ih hnoi mbuo nyei 17, guaav fun guaav faqv mbuo ganh nyei fu'jueiv aqv, gamh nziex mborqv zuqc naaiv เส้นประสาท, mborqv zuqc เส้นประสาท wuov norm hoc ninh mv benx hnangv. Ninh nqaeqv hnoi ninh se benx daaih nor. Nor gamh nziex haic hnangv nor. Heuc yie zuqc mingh bun ninh mbuo ziux mangc gaax, dimv mangc gaax mbuo nyei m'nqorngv deix jaan naaic, เส้นประสาท naaic, gorngv mv maaih guaix. Dimv naaic mv benx nyungc nor, mv gamh nziex. Gamh nziex naaic ndoqc norm dorngx hnangv nor. Nor ih ndorm oc, ih ndorm jiez sin daaih haiz gauh kuh yiem deix aqv. Nor mangc ndau wuov yangh deix yangh, maeng deix maeng oc, ninh aav dangh gorngv tiuv benx nyungc, tiuv benx nyungc, setv zeiv mv maaih mi'aqv. Hnangv nor. Ih ndorm mangc gaax, ih hnoi daaih haiz nongx taux hmuangx. Njang hnoi aengx gauh nongx deix nor, yie mv mingh lorqc, mv mingh zaqc dimv lorqc. Gorngv haiz maiv nangc yaauc nor, se mingh bun jienv หมอ check dangh mangc gaax, nziex ziouc taux naaic deix jauv. Yie mangc wuov, koi wuov tong-sou mangc baengc ninh gorngv maaih setv mienv nzuonx lorz mbuo nor. Mv baac yie daaih heuc dauh m'gux nyei m'gux lorz zeiv lorz ga'naaiv daaih mbenc nzoih daaih yie ganh doic. Yie hnamv daaih mv maaih guaix sic. Hieh mienv lorz nyanc naaic, mbuo bun nyaanh ninh mbuo, haaix dauh bun ninh mbuo a'hneiv oc. Naaiv yie doic mi'aqv. Maiv nongx hnangv nor. Se jiex daaih, jiex daaih naaiv yie gorngv deix, m'deix jauv naaic yie gorngv yaac mv zeiz gorngv daaih bun mbuo fu'jueiv maaih lamh hnamv maiv zeiz oc. Nor dongh naaiv jiex daaih 18 hnyangx nyei ziangh hoc, nor ndorm zinh nziouv hmuangx bueix m'njormh mbeix buatc daaih kungx mbeix naaiv mv benx nyei jauv. Kungx mbeix buatc mingh dorngx jauv, bieqc mbaengx-long mbaengx-horngc mingh lorz mv duqv jauv cuotv. Zeiz naaiv mingh dorngc bieqc mienh nyei dungz njuh ndiev jiex zeix, wuom-bamh dongz wuom-bamh zuoqv dih dungz dongz, mingh haaix maiv jauv mingh, comx daaih wuov wuom-bamc guoqv nzoih mbuo miuc daav miuc, loz hnangv naaiv mbeix maac cuotv mingh. Naaiv yie gorngv, nziex mienh gorngv wuonh dorngc duqv naaic nor, se daaih lorz hnoi, lorz hnoi daaih lorz, dongh naaic lorz haaix dauh mv bei saeng-linh, mv bei haaix dauh mv bei, tengx yie dorngh lungh yiem biauv ziouc wuonh zaux fing. Zoux liuz deix mbeix mv buatc mi'aqv. Deix mbeix mv buatc mi'aqv nor, aengx jiex daaih naaiv japc zaanh hnyangx, japc zaanh hnyangx hnyangx-dueiv faaux, wuov yietc zeix hnyangx hnyangx-gorn maiv maiv nangc jangx. Dongh wuov yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic, yie mingh wuov ninh mbuo nyei ceix jaiv yinh orqc, ninh mbuo nyei huonh yinh wuov. Mingh gau, naaiv ndaamv muonz jiex, cingx daaih jangx zuqc njang hnoi laengz jienv tengx mienh zuqc sipv mienv zoux gong nyei. Nor yie ganh nzuonx geh jienv nyei mienh waaic mienh nyei cie wuov nyei fun-weiv mbuo maaiz bun yie. Geh jienv nzuonx taux ndaamv-jauv haiz ga'naaiv heuc haeqv yie. Nor yie gorngv bun nyei a'nziaauc doic, mienh muoz-doic, gorngv haaix dauh yaac gorngv mbuox yie, naaic wuonh qiex aiv, meih la'guaih haiz naaic, mv baac mbuo mienh gox mienh mv nangc horpc maaih deix jauv. Heuc yie maaih zuqc zoux nyungc jauv ndaam jienv yie nor. Naaic ziex dauh aac, hnangv naaic gorngv mbuox yie, cingx daaih to mingh mbuox ninh sipv mienv mienh, yie jiex bangc ba'lorqv orqc, naaic yie mbuo fun-weiv jiem hin. Heuc ninh, wuov haiz ninh mbuo gorngv ziuc domh wuonh wuov, yie mv hiuv duqv haaix nor zoux orqc, yie mv hiuv. Mbuox ninh mbenc deix sou daaih tengx yie ziuc dangh domh wuonh nor. Ninh mbenc daaih ninh ganh daaih ninh ganh nzuonx. Tengx yie zoux liuz naaic haiz kuh yiem kuh nyanc nyei, maiv haiz maaih haaix nyungc orqc, nongx nyei. Liuz aqv, jiex daaih naaiv yiem naaiv betv juov hlaax hnoi daaih mv douc, yie aengx mbeix aqv. Dongh deix loz-hnoi deix mbeix aqv. Gorngv mbeix buatc gorngv naaic mbuo zoux biauv naaic mbuo nyei biauv dongh naaic buatc caux maaih deix mbaih wuov biauv naaic, maaih deix naaic caux se yangh mienh nyei biauv caux mbuo. Maaih deix wuov ninh mbuo daic mingh wuov deix nyei biauv, ninh mbuo mienh mbuox mbuo naaic haaix dauh haaix dauh nyei, ziangh taux nyei orqc, mbaic jienv mingh biauv naaic, hnangv ninh mbuo nyei บ้านจัดสรร nor, fih fih hnangv hnangv. Naaiv hnangv nor, mbuo nyei dongh haaix ninh mbuo maaih mienh mbuox mbuo nyei, mv baac daaih zoux mv ziangx. Naaiv louc mbeix deix jauv, mbeix mbeix gau naaiv, aengx mbeix bieqc ndau dorngc jauv nyei jauv aqv oc naaiv. Jaax hnangv nor, mingh comx naaiv comx wuov, kungx mingh wuov mv benx nyei dorngx hnangv. Naaiv nyei hnoi naaic yie aav lamh ndorpc naaic, se aengx mbeix buatc mbuo ganh haiz ga'sie mun nor mingh lomc hnangv loz-hnoi nor, mingh lomc mingh bungx nqaiv. Bungx daaih ganh mingh caaiv zuqc guoqv zuqc mbuo daaih nyueic tin nyueic deic nyei mv nangc duqv nzengc. Mbeix buatc hnangv nor liuz, baac yie daaih mv gorngv. Guaix naaiv yiem gau naaiv ninh se naaic hnangv nor, jiuv mbuo ndorpc naaic mv baac daaih dongh norm henh douc orqc. Naaiv maiv hiuv duqv. Mienh muoz-doic, dongh wuov zanc yie gorngv naaic deix jauv, ninh maaih naaiv mbuo nyei za'ndoqc nyeiz, za'ndoqc nyeiz naaic, butv gapc. Butv gapc daaih naaiv, nqa'haav naaic norm gapc naaic ziangh haaix dorngx mv bei, yie oix zuqc mingh paaix, mingh paaix datv jamv nyei naaiv สันฉากุ lo haaix guangc naaic. Yie gorngv bun mienh muoz-doic muangx, ninh mbuo gorngv naaic dongh norm henh douc nor, benx naaiv biauc bung, biauc bung za'ndoqc nyeiz, butv norm gapc daaih gengh se kapc kapc wuov. Zoux gau naaiv ninh norm gapc naaic ninh dorng ndaangc fai yie benx baengc ndaangc mv hiuv. Wuov norm hoc mbuo yaac mv daaih an m'nqorngv. Nqa'haav yie se gorngv bun mienh muoz-doic muangx. Nor yiem naaiv yiem naaiv ba'hnyangx hnyangx-dueiv, yie aengx caux ndau laangz nyei mienh, mingh ndiev Janx wuov. Mbuo ganh i hmuangv, gorngv dorngc mingh, mbuo ganh i dauh hnangv, ninh gauh lunx yie lorqc, baac dongh wuov baan mienh, dongh norm wuov buic mienh. Yie heuc ninh dorh yie mingh japv mba'biei. Fu'jueiv yaac maaih gong, haaix dauh yaac maaih gong. Deic-bung mienh yaac cie hnoi-hnoi cuotv, hnoi-hnoi bieqc. Ninh mbuo maaih mienh zueiz nzoih ciem nqorngv. Gorngv mbuo oix mingh nor, ninh mbuo nyei auv, ninh mbuo heuc ninh mbuo nyei auv zueiz cuotv nqa'haav, heuc mbuo zueiz wuov ndaangc. Mbuo haiz Janx waac gorngv geng jai fai mbuo faix fim nyei jauv mingh. Ong mv oix nyauv haaix dauh. Ong ganh heuc ninh fungx yie mingh. Yie din youh bun ninh mingh japv mbuo mba'biei, maiv jauv mingh haaix, mbuo mingh mangc Janx ndouv sin. Mingh taux wuov ndouv sin biauv, njiec cie, njiec ndau yietv guon gaengh naaic, mbuo duqv hnangv nor mv bei yungz nor hoc yaac mv สังเกต mangc. Haiz nyei mbu'nduqc nqoi nziuv dangh. Liuz daaih haiz nongx nyei. O, njang hnoi hnangv hnoi buatc jieqv, mbu'nduqc nqoi jieqv loh ga'naaiv. Ih zanc naaiv ninh benx hnangv nor. Guaix dongh naaiv gorn naaiv deix baeqc ninh cuotv jienv siang-mbu'nduqc nqoi daaih, mbuo ndongc naaiv gox cuotv betv ziepc mienh mv baac ninh cuotv siang-mbu'nduqc nqoi daaih. Ninh cuotv jienv daaih, mangc daaih ninh mv lauh aqv. Dueiv deix jieqv jienv mingh ninh ndutv aqv orqc, hnangv nor. Naaiv nor yaac daaih, yie ganh mingh corngx cuotv daaih. Mbuo ganh mingh corngx cuotv daaih, hnamv daaih daaih mv deix haaix nyungc. Naaiv yie gorngv deix mv deix jauv bun mienh muoz-doic muangx. Mv zeiz gorngv mbuo benx hnangv naaiv daaih mbuox dorn-jueiv, dorn-jueiv mv hietv hnyouv, mv liuc leiz, maiv zeiz oc, mienh muoz-doic. Yie daaih maiv mbuox haaix dauh, maiv mbuox haaix dauh. Mbuo nyei jauv-louc naaic gorngv mbuo duqv zien, mbuo duqv jaa, daaih hnangv mbeix mbeix nor. Yie daaih maiv mbuox haaix dauh. Ih zanc aengx benx mungh longh baengc, dongh jiex daaih nyic faah ziepc lengh hnyangx wuov hingv yaac benx maac nyei douc. Yiem naaic daaih, yie maaiz norm wuov Janx-Kaeqv ndie, hnangv wuov hello dorn wuov, maaiz daaih njorm, njorm nongx mingh. Duqv naaiv nyic faah ziepc jiex daaih, ih zanc aengx benx. Naaiv yie mv baac daaih aengx maaih nyei, yie liouh jienv aengx njorm. Mbuo ganh haih sin zinx aqv. Ganh yietv mau nor sin zinx, sin zinx hnangv nor. Hnangv nor gorngv taux bun mienh muoz-doic muangx orqc. Zien yaac mv hiuv, jaav mv hiuv. Dih hnoi hiuv nqa'haav. Maaih norm hnoi hiuv nqa'haav. Benx zien yaac mv bei, jaav mv bei, hnangv nor. Mbuo mienh naaiv norm mbeix naaiv, ninh haih benx naaiv, mbuo jangx haaix nyungc, mbuo loz-hnoi zorqv deix jauv jangx, hitv deix ninh mbeix buatc deix jauv hnangv nor. Naaiv ninh gorngv zien maiv zien, maiv taux naaiv 50, mv taux 50% hnangv nor. Gorngv deix bun mienh muoz-doic fu'jueiv, nqa'haav hingv muangx nziaauc jienv nziaauc. Ih hnoi nduov wuov ong gorngv daaih ndaatv deix, gorngv bieqc deix. Yie aengx gorngv bieqc deix naaiv. Gorngv bieqc deix naaiv mbuo nyei Gorngv bieqc deix naaiv mbuo ndorm-zinh nziouv hmuangx nyei jauv, maiv zeiz benx nongc lorqc. Gorngv deix jienv nziaauc bun mienh muoz-doic, gorngv wuov duqv daaih zoux gouv gorngv, jienv nziaauc, maiv zeiz maaih zien jauv. Mbuo mienh naaic, longx nyei jauv yaac mbuo ganh lorz, waaic nyei jauv mbuo ganh lorz. Mbuo lorz duqv njien-youh jauv daaih bun mbuo ganh, mbuo nyei dorn-jueiv hmuangv doic, dauh dauh tengx jienv mbuo njien-youh orn-lorqc. Mbuo lorz duqv nzauh nyei jauv daaih kuonx jienv dorn-jueiv muoz-doic, haaix dauh yaac tengx jienv nzauh. Hnangv nor cingx daaih gorngv, zoux longx nyei jauv aeqv, ganh lorz. Zoux waaic nyei jauv mbuo ganh mingh lorz daaih. Hnangv nor, haaix dauh oix longc longx oix njien-youh, se maaih maanc hnamv, zoux hnyouv namx, lorz njien-youh jauv daaih bun mbuo ganh duqv longx. Mbuo sin-hlen mienh, mienh muoz-doic dauh dauh duqv longx hnangv nor. Yie gorngv taux deix naaiv, gorngv taux deix naaiv mbuo loz-hnoi zinh ndaangc nyei jauv-dauh louc mueiz. Mbuo loz-hnoi, Gorngv taux zinh ndaangc mbuo nyei zinh baan mienh nyei jauv, bun ih jaax mienh muangx a'nziaauc. Mv zeiz naaiv mbuo maiv gorngv. Yiem naaiv mingh maiv lauh aqv. Maiv maaih mienh douc, maiv maaih mienh zunh, maiv maaih mienh hiuv aqv. Hnangv nor, gorngv daaih yaac benx longc se maaih, mv benx longc maaih. Hnangv nor, gorngv taux mbuo loz-hnoi oc, jiem-gec jauv naaic mbuo mienh naaic duqv fu'jueiv, duqv fu'jueiv daaih mbuo zuqc tim mienh kuv, tim jienv mienh kuv, tim jienv mienh kuv, zorqv jienv biangh mienv, zorqv jienv huaax hungh buoqc mouh, torqc kuaax buonv zouv, goux kuaax jaa-fin, ziux goux. Mbuo daaih gorngv jienv aqv. Ziux goux naaic dauh fu'jueiv 12 ninh 13 fuix, bun ninh duqv maaih zei maaih naanc, kuaix jangv kuaix daic, bun ninh gouv wuov hlo yaac siepv, bieqc orv siepv. Nor, taux gorngv 12 ninh 13 fuix mbuo daaih gorngv wuov cuotv biangh liemh, maaih zinh zeiv, dapc zieqc ninh mbuo nyei fin-kouv cing en. Nzunc hnoi lorqc, o, zorqv jienv biangh liemh aqv, goux jienv dauh fu'jueiv nor, mbuo domh mienh gorngv waac zuqc faix fim, muoz-doic ong gux gorngv waac zuqc faix fim nyei. Hnangv nor, dauh fu'jueiv ninh mbuo morpc bun mbuo nyei biangh mienv goux jienv naaic. Ninh mbuo goux nongx nyei, ninh mbuo mv bun haaix dauh guaih gorngv ninh mbuo nyei, hemx ninh mbuo nyei. Cuotv buatc loz-hnoi gorngv, o, buatc mienh hloi guaax mungv. Mbuo gorngv naaic meih guaax, o, meih guaax nzueic haic niaa, junc haic niaa, maaih mbu'ziex hnyiex dauh laeh, maaih mbu'ziex lo laeh nor. O, dorngc daic ninh mbuo loh. Aav dangh dauh fu'jueiv gorngv wuov mv lauh ninh ziouc maaih lamh mun sin jorm nor, ninh mbuo mbouv cuotv daaih gorngv mienh gorngv ninh mbuo nyei mv benx, benx baengc daaih nor, ninh mbuo zungv maaih mienh oix zuqc heuc mbuo cuotv deix ga'naaiv caux jienv mingh fiqv m'joux waac hnangv nor. Loz-hnoi naaic buatc fu'jueiv nzueic, ninh mbuo yaac kungx gorngv, meih nyei fu'jueiv ziangh duqv nongx nor. Maiv dungx, maiv bun gorngv, o, meih fu'jueiv nzueic. Aav dangh haaix nyungc yaac oix mbuo nyei, nzueic naaic, mienv haaix nyungc yaac oix mbuo nyei, ninh mbuo mv bun gorngv, gorngv ziangh duqv nongx. Gaax maaih mbu'ziex hniev dauh naaic, naaiv loz-hnoi waac ninh mbuo gorngv, o, maaih mbuonv nyei orqc. Ninh mbuo hlorpv jiex daaih gorngv, meih dauh fu'jueiv ziangh duqv nongx nyei, maaih mbuonv nyei oc nor. Ninh mbuo hnangv naaic gorngv, gorngv maaih mbuonv, mv gorngv mbu'ziex lo nziang, mv gorngv aqv. M'deix naaic, ih jaax lungh ndiev daaih mv hnangv loz-hnoi. Loz-hnoi naaic maaih mienh maaih gu'nguaaz faaux sin bingx jienv, king-king njang-njang, ndorpc-ndorpc lorqc-lorqc nyei, zoux liangx zoux ndeic. Kungx nzengc mienh hiuv duqv ninh mbuo maaih fu'jueiv. Loz-hnoi zorng mienh, zorng daaih forqv tin forqv deic nyei, maaih mienh gengh maiv hiuv duqv guaax gaux. Yungz cuotv daaih mienh cingx hiuv duqv gorngv dauh mienh maaih guaax, maiv dauh hiuv. Ninh mbuo nyaiv gorx, mv zeiz hnangv ih zanc. Ih zanc naaiv maaih guaax faaux sin, yietc hlaax i hlaax hiuv duqv daaih mbuox ninh a'nziaauc doic, a'nziaauc doic buangh zuqc yaac dorh buoz mingh hluo ninh ga'sie, naaic gaax dorn fai sieqv, buoz hlaax biei hlaax yietc faaux mingh, ninh mbuo mingh dimv ndie-sai, dimv cuotv daaih benx dorn benx sieqv, ninh mbuo hiuv mi'aqv. Hnangv nor, zinh ndaangc nyei jauv caux ih zanc nyei jauv, ninh maiv maaih fih hnangv mi'aqv. Ganh nyungc eix leiz nzengc, yaac daaih buatc nongx nyei ni, mv buatc haaix dauh gorngv oix zuqc ei loz-hnoi gouv cingx nongx, maiv ei ziouc maiv nongx. Ong yaac maiv hiuv duqv gorngv naaiv maaih haaix norm ziouc dingh, maaih haaix norm laangz. Mbuo Iu-Mienh yiem nyei dorngx, aeqv, maaih mienh za'gengh se nongc mv deix loz-hnoi nyei gouv-laic nyei fai hnangv nor. Jiex daaih aengx yie gorngv taux naaiv, mbuo mienh maaih joux waac gorngv daaih hniev nyei, loz-hnoi ninh mbuo gorngv yungz duqv sieqv diex maac kungx nzauh jienv lorz mv duqv kamx-mbaang bungx, nor duqv ndortv kamx-mbaang nor. Domh joux waac naaic, gorngv daaih caux ih zanc ninh mv doix jaax mi'aqv. Ih zanc naaic mbuo yungz duqv sieqv, yungz duqv dorn, fih hnangv a'hneiv, fih hnangv nongx hnyouv. Loz-hnoi haaix dauh nyei buonc fu'jueiv yungz duqv sieqv daaih maiv ziangh horngc, lueic maiv zoux gong. Loz-hnoi se maaih mv diuh youh in, lueic mv zoux gong, caux doic bingx jienv hoqc youh in buov, benx sieqv gox gaeng, domh mienh nzauh heix. Haaix buonc mienh maaih i buo dauh sieqv, loz-hnoi yaac mv maaih naaiv dangx fu'jueiv saa mv deix jauv. Wuov nzunc hnoi naaic, haaix buonc mienh nyei fu'jueiv njorqc njorqc wuov, mv maaih mienh nongc, naaiv gengh nzauh nyei. Mengh dauh yaac ciouv taux domh mienh mingh hnangv nor. Kungx nzauh heix, mv nangc duqv jiex haaix hnangv. Nzauh heix dieh hnoi benx sieqv gox gaeng, yaac mv duqv guaax dang, yaac mv benx hungh louh zaux hnangv nor. Nzunc hnoi mbuo yaac gengh buatc camv aqv orqc. Hnangv nor naaic gengh hnangv nor gorngv, mv nangc duqv ndortv wuov kamx-mbaang wuov, yaac gengh kouv aqv. Domh mienh yaac mv maaih hnyouv mengh dauh. Yaac maiv haiz dauh gorngv yungz duqv dorn daaih gamh nziex haic, maiv dorngx guangc haaix. Dieh hnoi benx wuov, wuov nyei kuh ndoqc dorn fai kuh ndoqc dorn maiv auv nyungc, maiv maaih dauh nzauh nyungc hnangv nor. Yie gorngv joux waac gorngv daaih hniev nyei. bun taux m'sieqv dorn. Ih zanc lungh ndiev naaic ninh mbuo leiz-fingx naaic tiuv jienv daaih camv mi'aqv. Loz-hnoi naaic mbuo dorh dorn daaih zoux mbuo nyei hungh louh zaux naaic se daaih yiem Janx-Kaeqv nyei leiz-fingx daaih. Janx-Kaeqv nyei leiz-fingx, ninh mbuo ih zanc nor maiv hiuv aqv, dongh jiex daaih faah feix ziepc hnyangx lungh ndiev, ninh mbuo bun yungz dauh fu'jueiv. Yungz dauh dauh benx dorn, daaih mv bun maaih, mv bun yungz. Dauh dauh bun sieqv, dauh dauh yungz duqv sieqv. Ninh mbuo aengx bun meih yungz da'nyeic dauh. Da'nyeic dauh duqv dorn yaac nongx, duqv sieqv nongx. Ninh mbuo guon aqv, zornv diuh jauv guon jienv hnangv nor. Nor ih zanc lungh ndiev naaiv ninh mbuo naaic Zong Guoqv ninh mbuo yaac tiuv doz-leiz, yienc doz-leiz daaih, aengx nongx faaux camv nyei. Mbuo mienh ih zanc aeqv, daaux nzuonx daaih mbuo mienh aengx hnangv nor nongc mi'aqv. Maaih dauh fu'jueiv ninh mbuo guon mi'aqv, maaih camv taux i dauh ninh mbuo guon diuh jauv hnangv nor. Yie loc gorngv mbuox mienh muoz-doic, loz-hnoi liemh maengh liemh mbeix hluo jienv dorh, zungv dorh duqv ziangh lueic nyei, ziepc baav dauh, juqv siec dauh, biei biaa dauh. Ih zanc naaiv dorh gu'nguaaz ndongc wuov njien-youh, maaih nzoih douz ziux njang, maaih nzoih zouv wuom, zouv lai zouv hnaangx ga'naaiv, maiv zuqc hnangv loz-hnoi mingh pai zaangh pai ndiangx buov douz, maiv zuqc. Heuc ninh mbuo mienh muoz-doic, mv gorngv mbuo nyei cien-ceqv, mv gorngv deic-bung haaix guoqv mienh nyei cien-ceqv, oix zuqc ndongc haaix oix zuqc maaih naaiv buo dauh hnangv nor. Mbuo mangc mv buatc ni, ninh nduqc dauh hnangv, fai i dauh hnangv naaic. Ziangh hoc mbuo nyei ziangh hoc mv benx, fu'jueiv nyei maengc mv benx, aav dangh maaih dauh benx haaix diuc mingh, zengc dauh gamh nziex jiex, aengx jiex daaih. Mbuo buatc mienh zinh baan mienh maaih taux biaa dauh, juqv dauh, siec dauh fu'jueiv. Mv baac dauh dauh ninh maiv hnamv domh mienh, maiv uix domh mienh. Da'nyeic dauh, da'faam dauh cingx daaih hnamv domh mienh, goux domh mienh. Naaic ninh se yiem mienh nyei maengc fai yiem mbuo ziux goux nyei jauv fai? Yie loc gorngv mbuox mienh muoz-doic gamh nziex haic. Mbuo nyei maengc naaic, da'yietv dauh yaac mv duqv nyanc, da'nyeic dauh mv duqv nyanc, mbuo duqv da'faam dauh, da'faam dauh meih mv bun ninh cuotv seix, zorqv jauv nqaeqv dangx mingh. Dongh ziangh horngh hnamv domh mienh diex maac wuov dauh mv gaengh daaih. Mbuo zorqv jauv dangv mi'aqv. Hnangv nor, ong nyei hnyouv hnamv bieqc diuh jauv. Ih hnoi ong daaih gorngv bun mienh muoz-doic, nziaauc doic, caux jienv lomh nzoih hnamv, lomh nzoih jietv. Hnangv nor, dangh mangc gaax, maaih yie ndouv zinh nziaauc doic daaih nor, ong caux jienv ninh mbuo jaiv nzauh, jaiv nzauh. Yie zorqv daaih hnamv, Janx yaac gorngv nyei. Ninh mbuo mv zeiz dorh naaiv ndouv zinh jauv daaih gorngv. Haaix diuc jauv zoux duqv mbuo nyei hnyouv kuh yiem, hnyouv kuh nongx, hnyouv njien-youh, hnyouv yiem nongx, mbuo oix zuqc lorz diuc jauv yangh. Mbuo la'kuqv deix mbuo nyei kouv nyei jauv, mbuo nyei baengc zingh jauv, mbuo nyei naanc zingh jauv. Hnangv nor, maiv zeiz gorngv ong naaic nongx nyei jauv aqv maiv gorngv, nzauh wuov mv benx nyei jauv, njaaux mienh nyei dorn-jueiv, njaaux mienh auv-nqox doic, zoux mv benx jauv maiv zeiz. Ong se gorngv taux ong ganh. Mbuo mienh naaiv ziangh duqv 70, 80, meih zanv ninh yaac mv butv zoih, maiv zanv ninh yaac mv butv zoih. Dongh norm dorngx meih haih dorh lorz duqv jauv bun jaiv, bun mbuo mv zuqc hnamv camv, mbuo duqv ziangh lauh. hnangv jaax gauh nongx nor. Ong nyei hnyouv hnangv naaic hnamv. Ong mv zeiz gorngv mbuox mienh dorn-jueiv, mbuox njien-youh nduov zinh, mv zeiz hnangv naaic oc. Ong se gorngv taux ong mbuo mv baan mienh hnangv nor. Hnangv nor, dongh naaiv yiem naaiv 40, 50 gu'nyuoz nyei mienh, dengh dengh dorngh ninh zoux banh zeic, dengh dengh nyei, oix zuqc zoux jienh, oix zuqc diev duqv kouv, oix zuqc haih siou zinh siou nyaanh, oix zuqc lorz jauv yangh, haaix diuh jauv nzueic mbuo mingh haaix diuh jauv. Hnangv nor, cingx daaih duqv baengh orn, duqv njien-youh. Tov laengz zingh camv. Ih hnoi ong gorngv nyei waac, nziaauc waac gorngv dorng mbuo naaiv daanh faanh haiz ong-fin maiv gaengh mingh wuov ndaangc. Ong-fin lorz jienv waac gorngv borqv jienv mingh. Tov laengz zingh dauh dauh baengh orn.